Tuzaan, nithum zaan, April ni khat zaan, Bawipa nih an kan phakter i kan nunnak damnak in lam kan hruai i a biakinn thiang chungah sunglawi tein amah thangṭhat kho ding caan ṭha an kan petu kan Pathian hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Amah thangṭhat awkah a rak chuakmi zumtu nan dihlak Bawipa nih a thar in thluachuahnak an pe ko hna seh. Zaangfahnak tein a dir khomi paoh kan dir hna lai i zarhpini i kan rel ciami kan Baibal Job dal 30 le dal khatnak cang linak kha kan zate kan rel ṭi hna lai. Job dal 30 le dal khat cang linak. Sihmanhsehlaw Pathian hrimhrim nih ka lam kha a zoh hna in ka ke vialte kha a rel dih hna lo maw? Pakhat te ka van peh ṭhan lai. Salm fung zakhat dal thumnak te hi ka van rel tuah lai. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. Amah cu a kan sertu a si i kannih cu amah ta kan si. A mi kan si i a tarun kan si. Cathiang kan relmi thar in Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Si ahcun hramthok hramthok thlacamtu nih thla a kan campiak lai i keimah dir ti loin a donghnak tiang kha caan ngeitu hna nih nanmah le caan cio te a hmang ding in Bawi Khrih min kan sawm hna. Thla kan cam lai. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, amsabi kan amin thangṭhat si ko seh. Sunpar leng ngan vialte nangmah ta si ko seh. Ka Pa, nangmah dawtnak le vel thawng ka Pa, tuzan lei caan zong ai bantukin nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi cunglamnak kan chim. Hi kan in thangṭhatnak ah ka Pa bawmtu Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Pakhat cio rami nih hin nangmah sinah thazaang kan laknak le na sunparnak kan hmuhnak sahram seh law hi kan in thangṭhatnak zong hi a sawsawh thangṭhatmi si loin na lung an lawmhtertu le na sunparnak a langhnak thangṭhatnak saram ko seh tiah bawmtu Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Kan caan a hramthok a lai dongh tiang nang nih kan telpi ko. Na kan telpi cang ti zong kan zumh caah lunglawmhnak chim bu in khamtu Jesuh Khrih thla cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Sile tu zong thangṭhatnak hla in Bawipa thangṭhatnak kan peh ṭhan hna lai. Kan sining dihlak kan aw neih dihlak in Bawipa thangṭhat ṭhan hna usih. Bawi Jesuh thi a chuakmi cu keimah caah a sung bik. Bawi Jesuh thi a chuakmi cu keimah caah sung bik. Thihnak le. Ahohmanh nih sualnak a palhmi tuk ding. Sualnak a kalpitu khi thihnak Kalvari tlang cungah vailamtahnak thing cungah khan nan tang keimah caah thi kha a luan cang. A kan khamtu nak chungin thisen le ti kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak ti kha. A zaangfahnak ni thiang kha a luang cang, a kan khamtu thihnak hmun in. A zungzal in khi ka ka khal u, Thlarau khamtu Bawipa sinah cun. A kan khamtu nak chungin thisen le ti kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak ti kha. A luatnak ah a kholhmi vialte an sual hor hna bang a thiang lai. Nan sualnak vialte a ka hngalhpi u, ra vai u hna, khamtu nih a ti. A kan khamtu nak chungin thisen le ti kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak ti kha. Ka tlau bal ti lai lo sualnak chungah a ka khamtu Bawipa Jesuh. A thiang bikmi thlarau in ka hruai law, na lawmhnak mui kha ka hmuhter ko. A kan khamtu nak chungin thisen le ti kha a chuak cang. Ka lung chungah um zungzal seh, misual thiannak ti kha. A hlatpi tlang cungin tim kan Bawipa thangṭhatnak kan peh ṭhan hna lai. A hlatpi tlang cungah vailamtahnak a dih, em ning za hmelchunhnak a si. Sihmanhseh misual ca ka Bawipa a thihnak vailam. Khuaruahhar in kan nunnak a kan hmangtu kan Pathian a min thiang thar um ko seh. Tuzan main ministry caan hman a si i a hlan kan tein thlacamnak in nan rak chanh ti hi a fiang ngai. Pray team pawl, band pawl an tummi bak khi thlacamnak ai tel ti a fiang le Bawipa kan thangṭhat tikah kan chung nun in thangṭhatnak a rak chuahnak kha keimah zong ka feel. Hi bantukin caan a hmangtu hna timhlamhnak a neitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duhmi si. Le cawnnak kan van neih dingmi Thawngṭha Johan kha a si i kan hnung zarh ah khan laklawh nawn tein kan van ṭhut ta ke kha pawl hrawng vialte kha van kalpi lai i se atu tu zarh hi a zarh nganak a zarh nganak caan kan hmannak si cawnpiaknak in a zarh nganak tiang zong cawn khawhnak Bawipa nih a kan hrawmh ruang ceu a si. Duh ning an mih lo ah. Si, hika zawn hin tlawmpal te cu hlan i kan rak cawn mi te kha vei ah a van i peh khawh nakhnga tawinak in van kalpi ta ka duh i Johan thawngṭha hi a bik in phun hnih deuh in hmuh khawh a si, zoh khawh a si ti kha kan rak ti i dal khatnak in dal 12nak tiang hi Book of Sign an ti i cucu zeidah a sullam si ti si ahcun hmelchunhnak cauk ti zong khin van ti khawh a si. Cun dal 33nak in dal 20nak tiang hi sunparnak cauk ti si i dal 20 le dal khatnak zawn te tu khi vei ah paruknak ah ka van chim te la le cu ahcun fiang deuh in ka van langhter te la. Cun a bik in Johan thawngṭha hi kan zoh tikah dal khatnak in khi dal khatnak caang khatnak in caang 50 le caang khatnak tiang hi hihi biatlang vannak a bik in hi phun hnih deuh in a van ṭhen i caang khatnak 18nak tiang hi phun khat a si i 18 in 51 tiang kha phun khat deuh in a van kalpi ti kha kan chim. Hlei or hleikuan 51 tiang ka mu. Le cucun hi kan pathumnak ah cun caang ruknak in ca vei ah khi dal ruknak caang khatnak in dal hranak 42 tiang hi Jesuh tuahmi kong kha fak deuh na lakpi ti kha kan rak chim cang. Cu khawh cun dal 33 in caang khatnak cun dal 17 tiang caang 16nak tiang kha thlahnak zanriah tiin an ti i cuka hrawng cu a tlangvuak in kan van chim ciami kha si. Cucu paruknak hi tutan i kan hnunglei kan nganhmi te kha si. Paruknak cu caang 18 in sihlah dal 18 caang khatnak in dal 19 caang 40 le caang hnihnak hi kan zoh tikah hin a caan taktak a hung tlin i an tlaihnak lainak le bia an ceihnak nak le thihnak a tonnak kong kha tam deuh na chim. Cucun dal kulnak i dal, dal kulnak caang khatnak 31 tiang hi a thawh ṭhannak kong le van i a kainak kong sunparnak taktak a hung tlinnak kong kha Johan nih hin fak deuh na kan cawnpiak. Le pariatnak hi ika zawn te hi atu i ka van chimmi a tangah ka chim te lai ka timi kha si i dal 20 le dal khatnak caang khatnak 25nak hi donghnak pahnihnak an ti. A ruang cu a nu ah chap chapmi si dawh a si an ti. Tiberias timi rili ah hin a zultu hna sin i aa langhnak kong kha a si. Tiberias timi ah khan mu. Hika zawn ah hin phun tampi nan kawh i Galilee ti zong an kawh le Israel kan kal lio kai lunghmuih tukmi cu Peter lawng cung an timi Galilee cungah khan thawngṭha ka chim le a kalmi 43 ah khan thawngṭha ka chim le a dang nih khan an ngai le kai lunghmuih khawh ning hi khuaruahhar si. Le cu ca cun ka chim duhmi cu Jesuh Khrih hi ka zawn ah zultu hna sinah a rak i langhnak kong hi a hnu deuh ah Atu ah Johan thawngṭha cu vei ah AD 120 hrel ham hrawng ah rak ṭial chuahmi a si kan ti tikah a hnu deuh ah chapmi a ti tikah hin a neh hnu deuh pi ah van zoh ṭhan i van chapmi a si ti kha 21nak zawn te kha a langhtermi te kha nan sinah van fianter ta ka duhmi si. Johan thawngṭha dal khatnak hi kan van lut lai. Le Johan thawngṭha hi kan zoh tikah thlarau mi hna nih an duh ngaingaimi ka chim cia bantukin Pathian dawtnak a thei kami hna le bang nih cun Johan thawngṭha hi fak deuh in tam deuh in an rel i an nun an bunhnak ah hin ṭhannak tampi a um ti kha an chim caah vei ah verse pakhat hnu pakhat te kan chim si ah khan cun kan caan neihmi kha tu thla lawng a si a ngah la lo. Sihmanhsehlaw dal khatnak zawn hi cu thuk deuh vak tein van zoh ta hna sih law dal dang tu kha cu a tlang vuak deuh in kan van kal hnga ti khi ka van ruah deuhmi a si. Dal khatnak Johan thawngṭha dal khatnak hi Jesuh bia si loin amah caṭialtu Johan nih Jesuh sining kha fak ngai in a fiantermi, a langhtermi, a chimmi kha a si ti kha kan hmuh i dal 20 le dal 1 tiang hi a tlangvan le a muru taktak kan zoh tikah Johan dal khatnak in 21 tiang kan zoh tikah hin a muru key verse kan ti lai maw, asiloah key chapter kan timi taktak hi hihi a si tiah an ruah. Pakhatnak ah cun dal khatnak i cang khatnak a hramthawk ah bia a um. Bia cu Pathian he an um ṭi i bia cu Pathian a si a tinak zawn te kha a si. Le kap khat lei van chim si ahcun hika zawn te hi kan unau oneness pawl nih khin fak ngai an lak i Jesuh hi Pathian pakhat lawng bak Jesuh hi a si ko. Jesuh an a tling dih tiah an chim lengmang mi an uarnak cang te kha a si ve. Sihmanhsehlaw atu i ka van chimmi kha dal khatnak zawn te hi cang khatnak zawn te hi hi Johan nih a chim taktakmi a pumpi taktak a langhtertu Jesuh Pathian a sinak sernak zong a rak i telnak kha fiang tein a langhter ti kha a si. Cun van uar khunmi amru a si ti an chimmi cu dal khatnak caang 14 te a si. Bia cu tisa a cang i kan lakah khua a rung sa timi te hi khuaruahhar a si. Biaknak dang pawl, religious dang pawl khi kan zoh hna tikah an Pathian kong khi tampi an chim ve nain cu Pathian mithmuh lo Pathian cu vei ah mithmuh ai cang timi phun hi an nei lo annih cu. Tahchunhnak ah Kodama kan timi hna khi minung bantuk bak in ai lang, minung bak kha si ko i a tuanbia a donghnak kan zoh tikah cun i ei sual ruang hna khan temtuarnak a chuahnak te kha mu a thih tiang a thihnak kha kha tiang na kha va lang. Sihmanhsehlaw kannih nih kan biakmi Jesuh Khrih cu sernak zongah a rak i tel i sertu zong a si i Pathian a si i cu lawng si loin cu Pathian mithmuh lo Pathian cu kanmah a kan dawt tuk caah zungzal nunnak kan co khawhnak hnga ding ah hin Pathian kha minung ah ai cang i kanmah nih kan in hnga ding thil vialte kha a kan in piak tikah hin kannih Khrihfa mi hna nih kan Pathian hi Pathian dang vialte nakin Pathian a sinak kha fak khun in hi Bible cacang in a langhter ti kha an kan cawnpiakmi a si. Cun a van langhter ṭhanmi cu zei kan lakah khua a rung sa te a sunparnak cu kan hmuh i vel le biatak in a khat a ti. Cu Jesuh Khrih cu nai i Pathian nih thawngṭha kan chim zongah khan Jerusalem ah sunparnak in a lut kan ti tikah khan sunparnak i a lut i siangpahrang dirhmun a luh ahcun rang ai cit ding a si nain lai cit. Cu la ai citnak a sullam ti ah fiannak ka van tuah bantuk khan la ai citmi a sullam cu toidornak velngeihnak a langhternak kha a si. Le cucaah cun Jesuh Khrih kan timi a liannganmi Pathian tiah Hosanna ti an thangṭhatmi Pathian kha hi ka zawn ah hin toidornak, velngeihnak, dawtnak in a khatmi Pathian a sinak zawn te kha a langhter ṭhan ee ti. Sunparnak cu Pa nih a fapa ngeihchun te lawng a pekmi sunparnak phun kha a si ti. Cu tikah zeidah a chim duh ti si ahcun hi Pathian nih hi Jesuh Khrih nih dawtnak velngeihnak a van i phurhmi sinak hi minung sin ah pek khawhmi co khawhmi a si lo. Pathian sinak chung lawng ah ai khumhmi velngeihnak dawtnak a si. Kapkhat lei van chim si ahcun agape kan timi hi dawtnak kan timi lakah a lian ngan tukmi dawtnak a si i cucu minung nih kan nei kho lo. Minung paohpaoh nih dawtnak kan ti kan neihmi cu a ka dawt ve ruangah ka dawt. Ai dawh ruangah ka dawt. Siloah a fim ruangah ka dawt timi ruangah lengmang kha si. Sihmanhsehlaw Pa Pathian nih Jesuh sinah a rak kentermi Pathian sinak in minung ah a rak langhmi phurhnak cu zeitluk i kan i phu khi zei kan ti la kan tlin lo zongah kan tlak lo zongah amah kan hngalh lo zongah dawtnak vel ngeihnak in a khatmi kan Pathian a sinak a fun kha Jesuh Khrih chungah hin a langhtermi a si ti kha fiang ngai in a langhter. Cucaah cun Jesuh Johan thawngṭha kan zoh tikah Jesuh a kongpi lawng va theih kha si loin thawngṭha synoptic gospel pathum nih an langhtermi a kong a chuahkehnak kong kha si loin Jesuh Khrih cu cu dawtnak velngeihnak bakin thleidannak nei loin rian a ṭuannak kha a hmuhsaktu a langhtertu a si caah a thlum khunnak a thawt khunnak tlaihchan awk tlak a sinak kha a si tiah khan hika hin scholar pawl nih hrilhfiahnak an tuahmi zawn te kha van langhter ka duhmi a si. Le ka zawn ah hin van zoh rih ding ah ka duhmi cu cu Jesuh Khrih cu a ti vulei hi hika hin Jesuh hi vulei minung sawsawh a si lo a ti. Pathian tling bak a si i sermi si loin sertu a si ti kha evidence chirchanhnak fehternak kha hi Bible cacang nih hin dal khatnak na tuah ṭhan. Pahnihnak ahcun Jesuh hi mithmuh lomi Pathian kha mithmuh Pathian in aa phuannak kha a si a ti. Le cucaah cun Johan dal khatnak nih hin Jesuh hi hauset dah a si i Jesuh chungah in zeidah a um ti kha fak deuh a van langhtermi kha a si. Pathumnak ahcun minung mui in aa phuangmi Pathian cu vel le biatak in a khatmi a khat i mi kha khamhnak le nunnak petu a si ti hi a langhtertu a si ti. Kha velngeihnak, dawtnak, cucun zaangfahnak in a khatmi Jesuh Khrih nih nangmah le keimah nih sual man thihnak man kha ai cham kho kan si lo lio caan ah cu champiaktu ding a rak ratnak kha a si i khamhnak zong kha a van i phurh chih a ti. Khamhnak a van i phurh chih. Cucaah cun Jesuh Khrih zeitluk in dah kha lam le biatak le nunnak cu keimah ka si. Keimah dah lo cun a ti lengmang. Mu keimah dah lo cun a ti hleili ah. Hleinga a chim ṭhanmi cu zeidah a si? Keimah cu misur ruang ka si. Keimah nan i peh lo ahcun zei taktak hmanh nan tuah kho lai lo hi aw. Misual ruang i ai peh lomi a nge cu a car i hlonh awk men a si bantuk hin nanmah ah hin thil ti khawhnak a um lo hi keimah sinah ra ko u keimah chungah lut ko u a ti i cu Jesuh Khrih sawmnak aw ah hin vel ngeihnak dawtnak khamhnak kha ai fun chihmi a sinak kha hika zawn ah a langhtermi a sinak te kha kan van hmuh khawhmi a si. Leka zawn ah hin cangkhatnak enak ah vulei hi ser a rak si hlan ah bia cu a rak um a timi te kha hrilhfiahnak bantukin a van tuah i Johan thawngṭha ṭialtu nih Bawipa Jesuh Khrih thawngṭha ṭial hram a thok ning zoh tikah hin Bible hlun hramthoknak he khan i khat in biahram kha a domh ve a ti. Le cuka cun tahchunhnak a van sermi cu Genesis dal khatnak cang khatnak khan a hramthok ah in the beginning timi a rak timi te kha Johan nih a lak ve i dal khatnak enak ah hin a chimmi cu a hramthok ah ti hin a thok ve. Le cucaah cun Johan nih hin amah nih a ruahmi le hi titi hngalhnak sawhsawh si loin Bible chung muru sertharnak sernak kong kha lak in Cu Jesuh Khrih kha a hlawinak a langhternak kha a si e tiah hin a van langhtermi a si. Le Greek holh i lehmi Biakam Hlun LXX timi zong ah hin Genesis pakhat cu Johan pakhat dal khat pakhatnak bantuk hin zeitindah a ti ti si ahcun hman a rak si ve ti NRC timi hin a rak hman ve ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Genesis dal khatnak caang khatnak caang thumnak chungah muihnak nih a khuhmi chungin ceunak um seh tiah a rak ti bantuk khan Jesuh Khrih hi vulei sualnak in a khatmi mah tein zeitihmanh in ai luatter kho lomi mui lakah ummi kha ceunak a rak phurhthlunhtu a si tiah Johan nih Jesuh cu ceunak a sinak a chimnak kha Genesis chung i dal khat cang khat in vei cang thumnak tiang muihnak pi kha a um i ceunak um tuah tiah nawl a rak pek i a rak ceu bantuk khan Jesuh Khrih zong hi vulei ceutertu ah a rak ratnak Pathian a rak langhnak a sinak kha hikan tette a khanmi a si ti kha van chim ka duh i hika zawn ah cang khatnak dal khat dal khatnak cang hnihnak hi van chim ding a si nain hika zawn ah tuzan lei cu tuzan cu hi vial hi si seh law a tlangkawm ka van duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh ah hin a tling. Paul nih cun zeitindah a ti? Ka nun hi ka conh lengmang tikah, ka zoh lengmang tikah, ka nunnak kai check tikah, vulei sining ka zoh tikah, nun hi a phi taktak cu Jesuh Khrih hi a si ko ti a rak timi kha si. Muihnak ceunak, kanmah nih kan i tuah khawh lomi, kan cham khawh lomi leiba vialte dawtnak velngeihnak a rak chamtu Jesuh Khrih a sinak kha Johan nih fak ngaiin a lak i kanmah hna tiang nih fian awk in a van ṭialmi kha a si ti kha tuzan ah kan zoh khawh tawk siseh law Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Solo satu ding zong kha hmai ah van kan kai piak cia ko law zangfah kan nawl. Bible cathiang ka van rel ta lai mu. Mathai ngan paruk a hme hleikuanak khan ka rak rel lai. Rungrul le cirik nih an ei khawh i mifir nih an bauh i an fir khawhnak vawlei ah hin nan chaw va khong hlah u. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak le mifir nih an bauh i an fir khawh lonak vancung khua tu ah khin nan chaw cu va khong u. Zeicahtiah nan chaw a umnak ah nan lung zong a um ve lai. Thla kan cam lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sertu kan Pathian, hmasabik ah na min thiang kan i thongthat. Lianngan sunparnak vialte nangmah na ta si zungzal ko seh. Tu zan caan zongah Bawipa nang nih lam na kan hruai i Bawipa nangmah thongthat kho ding na tlang thiang ah minung hi zat zong Bawipa na kan pumh khawmh ṭhan caah hin kan i lawm tuk i Bawipa na min thiang kan i thongthat ko. Bawipa nangmah thongthat i kan rak rat tikah nangmah nih thluachuahnak na kan pekmi chungin kannih kan sian tawk te na sinah kan rak put cang. Bawipa hi thawhlawm kan rak put tikah hin kan ruahnak kan lungthin hi minung kan si caah ai lo cio lai lo. Bawipa a phung men in a rak pumi zong kan um lai. Siang ngai in a rak pumi zong kan um lai. Siang huaha lo a rak pumi zong kan um lai. Sihmanhsehlaw Bawipa kan lungthin a hngaltu cu Bawipa na si i Bawipa na kan dawtnak thleidannak ngei lomi dawtnak in aa ruang tein a kan dawtu na si caah zei bantuk kan rak putmi a si zongah Bawipa kan sual kan palh bu kan rak putmi a si zongah hi thawhlawm te hi nang nih rak kan cohlan piak ko tiah zaangfah hal in thla kan cam. Maw Bawipa rungrul le cirik nih an ei lonak vancung khua khin nan chaw kha va khong u tiah na cathiang ah kan hmuh bantukin rungrul le cirik nih an ei khawh lonak ah zeitindah kan chaw i kan khon khawh hnga? Bawipa nangmah nih na thiang thlarau in fim rak kan chim hram law Bawipa vancung khua ah kan chawva a khong khomi kan si khawh nakhnga pumpak pakhat cio kan nunnak ah thluachuahnak rak kan pek piak hram ko tiah zaangfah hal in thla kan cam. Maw Bawipa hi kan chawva hi Bawipa ngaihchiami hna an i lawmhnak nangmah nih an nangmah an thei lomi hna nih nang bawm nangmah an i theihnak chaw le va le Bawipa a dam lomi hna nih damnak an hmuhnak chaw le va nang nih thluachuahnak rak kan pek piak ko. Atu bantukin Bawipa hmailei caan zongah nangmah sinah pek siannak lungthin a ngei khomi le a rak pe khomi kan si khawh nakhnga kan ṭuan kan kawlhawlnak cung cio zongah Bawipa nang nih thluachuahnak rak kan pe cio ko tiah zaangfal in thla kan cam. Kan i lawm tuk hringhran. Kan sining kan chawva kan zeizong vialte nangmah kut chungah chanh ṭhan buin Calvary tlang kan tlanhtu na Fapa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in lawmhnak he thla kan cam kan Bawipa le kan Pathian. Siarem ti lo rawl chung a pil kho hrim lo zan hngilh a cim kho hrim lo ka nun ah a cam. Kan hmaban mi ṭuan awk rian thisen cawk cia thlarau ai hram nak a thawng nih thinlung a khuan kal loin ka um kho lo. Hawikom unau nu le pa nih hung ka fial hna hna hmanhsehlaw ka chungah fialtu a nung thla rau ka ngei. A ṭhawnnak ka ṭhawnnak a si, a teinak ka teinak a si, thlarau tlau pakhat tal kham lo cun ka thih sia rem kho lo. Ka hmuhmi fing le tlang kip le ka theihmi aw thawng kip hna hi Bawipa rian fialtu an si dih ka caah. Hawi nih an luhlo in an ṭuan, kei kai chim ding Bawipa hmai ah zei ka ngei lo a rian chung in sifah ka inn hi a si. Hawikom unau nu le pa nih hung ka fial hna hna hmanhsehlaw ka chungah fialtu a nung thla rau ka ngei. A ṭhawnnak ka ṭhawnnak a si, a teinak ka teinak a si, thlarau tlau pakhat tal kham lo cun ka thih sia rem kho lo. Maw Bawipa na rian ṭuannak ah vawlei laksawng cu ka tum lo, biak awk tlak le zumh awk tlak Bawipa na si. Cengharun laktu fano bang in na thlahmi rianṭuantu hi na van mithiang nih an kan kil, cucu kan himnak a si. Hawikom unau nu le pa nih hung ka fial hna hlah hmanhsehlaw ka chungah fialtu a nung thla rau ka ngei. A ṭhawnnak ka ṭhawnnak a si, a teinak ka teinak a si, thlarau tlau pakhat tal kham lo cun ka thih sia rem kho lo. Hawikom unau nu le pa nih hung ka fial hna hna hmanhsehlaw ka chungah fialtu a nung thla rau ka ngei. A ṭhawnnak ka ṭhawnnak a si, a teinak ka teinak a si, thlarau tlau pakhat tal kham lo cun ka thi sia rem kho lo. Thlarau tlau pakhat tal kham lo cun ka thi sia rem kho lo. Thiang satu ngaitu kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. A dir khomi kan zate Bawipa ṭihzah bu in dir ding kan sawm hna. Tuzaan kan rel dingmi Baibal Cathiang cu Salm fung 68 caang 7 in caang 11 tiang si lai. A tlangpi ralte thangṭhatnak hla David hla si lai. Salm fung 68 caang 7 in caang 11 tiang kan rel din khan ahohmanh ṭhulom Bawipa thlacamnak kan cam ti hna lai. Kan hmuh cun kan zate um khate rel hna usih. Maw Bawipa, hna hi thetse ram tan in ka kal ti hna tikah khan vawlei ah hin cun ruahpi a sur. Cu bantukin a si cu Sinai Tlang Pathian a rat ca le Israel Pathian a rat ruangah a si. Ruah tampi in na surter i a fe cangmi na ram kha na ṭhatter ṭhan. Cuka ah cun na mi nih innlo an khuar i na ṭhatnak thawngin sifakmi kha rawl ei awk na pek hna. Bawipa nih nawlbia cu a chuah i cu thawng cu nu tampi nih an kalpi. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Leicung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tal ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Lawmhnak nolh ṭhan kan van duh. Tuzaan hi vialte minung hika an kan phakter i caan kan onhtu kan Pathian a si. Pathian cung a hmasa bik ah kan i lawm ti kha lawmhnak chim ta kan duh ṭhan. Pahnihnak ah cu Pathian thangṭhat awkah caan a pemi vialte nan cungah kan i lawm lawlaw, kan i lawm taktak khi si. Hleice thlak lengmang hau ko. Zeicahtiah hleice pawl cu kanmah hlan ah phami an si. Caan tam deuh pemi an si ca khan hleice khi kan thlak nak lengmang an si. Hleice caan petu hna, kai play si hna seh, ringawn tumtu si hna seh, nan cung hrim ah kan i lawm hringhran. Tuzaan ah special in caan kan hman piaktu men ministry nan cung hrim zong ah lawmhnak tampi kan nei. Kan dirhka te si. An ṭhang thluahmah, an ṭhang tak khi si. Tuzaan solo sana kan hmuh ko la kha men lei solo le mak lolo si. An kan tei dih cang tu men tu hi hi. An cung kan lawm tuk hringhran. Kan thok ka te si bantukin midang cio zong nih pumpak cio in rian kan fialmi te ah bawm cio hna selaw, thazaang pe hna selaw, cun an rian fial ngai hram hna selaw ti kha an cung zong lawmhnak chim ta ka van duh fi a si fawn. Thaizing kip tu Friday khan an philh sual lo nak ca dingah Good Friday kan hmang hna lai. Pumh caan kha pakhat ah salai mu pakhat ah paruk le cheu si ti loin pakhat ah salai i kiptu thaizing kiptu khi hika hmun lama bak ah pumhnak kan nei hna lai. Nan za tein chuah khawh man zuam cio law a thei lo um sual si le zong cu in pasak thang zong kha sawm khawh cio man zuam hna law ti kha ka te kha lawmhnak chim pan thawng thanh ka van duhmi cu si. Tuzan lei ah thla kan cam dingmi hi pakhatnak ah Pathian sin lawmhnak bia kan chim bak ko rih hna lai. Pahnihnak ah Israel le Iran le USA an ca thla kan cam hna lai le Khakha daihnak tuan te ah daihnak hmuh khawhnak hnga ding caah khan te thla kan cam lai. Ma cu pa Indiana kanmah khua ca hi kan van peh chih te hna lai mu. Cun pathumnak ah Kawlram ca thla kan cam lai. Kawlram ca lawng si loin ai tel chihmi Chinram kan ram caah kan cam lengmang mi si ko len ti nan thiam ning tein khakha kan cam ṭhan hna lai. A donghnak ah kan Khrihfabu CEBC Khrihfabu member kan zate caah ni palit i ummi hna kan ca lawng ah si loin state dang ummi vialte kan member an cah thla kan cam lai i an rianṭuannak cio zongah siamtlinnak an hmuh cio nak hnga ca ding ah le thlarau zongah a ṭhang chin lengmang mi kan si khawh nak hnga ding ca kha macu pali te cu thla kan cam hna lai te a dir khomi paoh nih Khrih upat peknak ca ding kan dir hna la le thla kan cam ko hna lai. Hallelujah, hallelujah, kan Pathian. Bawipa, na min thiang thangṭhat in um ko seh. Tuzan caan hna zongah Bawipa na kan dawt, na kan zaangfah caah Bawipa, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Caan ṭha caan rem caan sunglawi na kan pek. Pumpak kan nunnak cio ah ṭhatnak a lang i hika hmun lam ah hrimhrim zongah phak khawhnak Bawipa na kan pekmi ah hin Bawipa lawmhnak bia kan chim. Bawipa kan Pathian pahnihnak ah Bawipa hi atu lio Israel le Iran le Bawipa ka USA tuknak ca zongah Bawipa thla kan campiak hna. Kan Pathian ramkhat ramkhat an rem i dai te an um cang i rualremnak he raltuknak zong kan Pathian an ngol khawh cang nak hnga ca dingah Bawipa thla kan campiak hna. Calong si loin Indianapolis ca zong thla kan cam. Indiana khua zong Bawipa na kan dawt na kan zaangfah thlichia tilet le ṭotho lak in himnak luatnak na kan pek peng ca zongah Bawipa kan lawm ko. Ka pa nangmah riamriam nih lam kan hruai peng kan zaangfah peng ṭhan law Bawipa kan Pathian nangmah nih teinak he kan nunnak a lam kan hruai ko tiah Bawipa thla kan cam. Bawipa kan Pathian cu lawng si loin ka pa Indiana khuachung ummi Bawipa zumlotu vialte hna an ca zongah thla kan cam i zumhnak pe hna law a lam kawl piak ṭhan hna law Bawipa kan Pathian an nun chung ve ah nangmah le hoih i nangmah ai lawmmi Bawipa an si khawh nak hnga ca ding tiang Bawipa an ca rak thla kan campiak ṭhan hna. Kan Pathian cu lawng si loin kan member vialte state dang ummi si hna seh, hika khuachung ummi si hna seh, an ca rak thla kan cam. Rianṭuanmi nih an rianṭuannak cio le an ka sak tuknak cio ah nangmah nih ka pa telpi hna law khong tonnak pe hna law kilveng hna law lamhruai hna law Bawipa kan Pathian cu chaw le va an hmuhmi rim zong in nangmah thangṭhat khotu dirhmun an si khawh nakhnga tiangin nangmah nih lamhruai hna law kilveng hna law zaangfah ko hna tiah Bawipa thla kan cam. Aw kan Pathian, Bawipa Kawlram cu thla kan cam ṭhan rih. Kan ram zong nihin ni ah Bawipa a dai kho hlei lo. Daihnak ca dingah thla kan cam i Bawipa kan Pathian, kan ram kan miphun daihnak zong kan hmuh khawh ve cang nak hnga ding ca zongah Bawipa thla kan cam ṭhan rih. Bawipa kan Pathian, Bawipa nangmah dah ti lo hi minung nih daihnak ngaingai kan tuah kho lo. Nangmah nih ka pa na kan tlangtlak i nangmah nih Bawipa aw hma na kan lak i nangmah nih ka pa nan kan telpi ruah lawng ah daihnak a hmu khomi kan si caah he kan Kawlram uknak le pennak le hruainak le atu raltuknak kong zongah Bawipa nang nih thak cang law i phuang cang law hmai kan hoih ṭha cang law aw kan Pathian caan lo te daihnak nangamnak kan hmuh khawhnak ka ding ca zongah Bawipa thla kan cam. Aw ka pa khuakhang laireltu vialte hna an ca zong thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian, nangmah zoh buin nangmah hawikomh bu tein aw nangmah sawm bu tein khua khang i lairelmi zong an si khawhnak hnga ding ca zongah Chinland Council ca zongah Bawipa thla kan campiak hna. Aw ka pa CNA CNF khuakhang laireltu vialte hna an ca zongah thla kan cam i aw ka pa nangmah nih lam hruai ko hna tiah thla kan cam. kan Pathian kan i lawm kan i lawm. Bawipa nangmah zaangfahnak nangmah zawnruahnak Bawipa kan herh hringhran ko. Nihin ni ah minung lei kam in ka pa daihnak zong hi Bawipa kan tuah kho taktak lo. Nangmah nai tel lo i nai thlak lo i nai phuan lo ahcun nihin ni ah kan ram zong hi zeitik tiang ti awk kan thei ti lo. Cucaah kan ram daihnak ca ding le kan Chin ram daihnak ca ding zongah Thiang Thlarau Bawipa nangmah kan au ṭhan ko. Nang nih hmai kan hoih ṭhan law kan sual kan palhnak vialte kan ngaithiam law na duh lo ning khua kan khannak lai kan relnak vialte zong ka pa kan ngaithiam ṭhan law hmai kan hoih ṭhan law caan rau lo tiah daihnak hnangamnak lawmhnak kan hmuh khawh nakhnga ca dingah Thiang Thlarau nangmah nih ka pa kan telpi kan zaangfah ko tiah Bawipa thla kan cam. Tuzan lei ah hika rami vialte hna nih mi caah ram caah miphun caah kan aunak kan aw hi na kan theihpiak lai i a ṭha bik ai tlak bik in thluachuahnak he lam na kan hruai lai ti hi kan zumh caah Khamhtu Jesuh min pakhat lawng bochan in na sinah lawmhnak he thla kan cam ngam Pa Pathian nung. Amen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian a ṭha i kei zong tuzan hi caan ṭha ka hmu. Minung hi vialte seh lai pin a kan hrawmtu nan dihlak cungah kan i lawm. Pathian bia kan kal hlan ah tlawmpal te review kan van tuah ta lai i kan hnu zarh pani kha hodah thawngṭha chim cu? Hi kalei pawl oh thla thawngṭha chim. Siamawng. Hi kalei pawl zei kong thla chim? Ha? Jesuh kong eh? Hi kalei te van bawm tuah hna. Palm Sunday kong. Palm Sunday kong cu zeitin thla chim khawh ning si eh? Ha. Khaka khalei te Jerusalem ah a luhnak kong a ti. Helei pawl zeital nan i lak maw kan hnu zarh nan nan i pumhnak in kai lak bak ko timi nan kut thlir hna ko kan hal ti hna lo nan i lak mi kong cu mu kha ka nan kut thlir to e kha tha tuk Bawipa thluachuah an pe hna seh. A thlir lomi kha teh nan i lak lo ma si nan i pum lo bia ma si ma zei ruang ah dah si? Maw a philh bak in thlen an philh. Okay. Kan hnu cawn ni thum zan te ho dah thawng tha chim? Hawe? Sa mong eh? Nan nih pawl kan hnu zarh thawngṭha chimmi ni thum zan sa thleng a si tak mai. Nan nih teh sa thleng si ma? Si aho? Awe? Sia mong eh? Sia thawng si ko lo ma? Au me sa thleng timi kha kan hnu zarh nai pum lo le si lai. Zei kong thil chim sa thawng lian nih kan hnu zarh. Ha? A khual tawnnak. Zeitin eh an nu? Kha khilei pawl te kan hnu zarh sa thawng lian nih a chimmi zei kong? Zeitin eh? Pakhat tal kai kai chingchiah ko timi nan kut thlir hni ko kan hnu zarh zarh ni thum zan. A hal cu kan hal ti hna lo nan chingchiah mi cu mu. Zeidah si tiah cun kan theihmi Pathian bia kha zumhnak in kan cohlan peng lai. Amen. Zumhnak in na cohlan lo paohpaoh ahcun na puṭhing nih khan a kiu in aan sukpiak lai le na lawi hlan ah khin na philh vial lai. Philh timi hi a tampi nain kan thluak chiat ruangah asiloah thil dang thil dang kan ruah ruangah ti a si men lai nain Satan kut nih ai tel ve. Pathian bia ka philhmi hi Satan kut nih ai tel van ti u. Ah, a din tuk din tuk. Pathian bia ka philhmi hi Satan kut nih ai tel van ti tu. Nan keh lei nan or lei kha van chim hna u. Cucaah cun khah tuak u. Pathian bia a si caah thil dang na philhmi kha cu a poi lo. Mi kong na va ceihmi le mi kong an in chimhmi na va philhmi kha a poi hrimhrim lo. A ṭha lehlam sihmanhsehlaw Pathian bia cu zumhnak in kan cohlan lai i kan i cinken lai. Pathian bia cu zumhnak kan cohlan lai i kan i cinken lai. Van chim to. I kan i cinken lai. Kan hnu zarh ah kan chimmi Job 31 pali kha zumhnak i nai cinken lo ahcun a har tuk lai. Zumhnak in zeidah bawmhnak na hal lai ti ahcun zumhnak ai tel paoh ahcun ahodah ra lai ti ahcun Thiang Thlarau ra zungzal lai. Amen. Zumhnak he ai pehtlaimi thil paohpaoh cu Thiang Thlarau tel loin cun nai chingchiah kho lai lo. Zumhnak tel eh, Thiang Thlarau tel loin kai chingchiah ko na timi paohpaoh kha nai chingchiahmi sin reason a si lai. Reason timi thluak a kan pekmi sawhsawh khi. Cucaah cun Pathian lei kap ah Pathian lei kap i Pathian lei kap i thil na theihmi paohpaoh cu zumhnak he ai peh i cu zumhnak he na pehtermi paohpaoh cu Thiang Thlarau bawmhnak na hal zungzal lai. Hallelujah. Bawmtu Thiang Thlarau a kan pekchannak cu kha ca te ah khan a muru si ve. Zeicahtiah Pathian nih thil a tuahmi vialte kha an i chingchiah kho lai lo ti kha a fiang le kan hnu zarh i thawngṭha kan pastor te nih an kan chimmi hmanh kha kan fiang kho lo le kan i cinken kho lo le kan thei kho lo le a ruah hna kan van i ruat le cu nak i a har deuhmi cu kan hnu zarh zarhpi kha zei hme nai meh ti kha dawh si cu si lo mei zarhpi zing kha zeidah nai meh zarhpi zan kha zei hme nan i meh timi kha i ruat len law nan philhmi kha tam tuk lai. Cucaah cun Pathian bia cu Pathian bia cu Thiang Thlarau bawmhnak in kan co zungzal lai. Hallelujah. Cucaah cun tuzan i kan chim si ahcun Samong nih Johan thawngṭha kong a kan chimh i Johan dal khatnak kong a kan chimh i a thuk tukmi, a ṭha tukmi, a sang tukmi Pathian van le vawlei a sertu pa vawlei le van a um hlan hmanh ah bia ti logos timi in a rak ummi pa kong kha nangmah le keimah nih kan fian khawhnak ding ahcun Thiang Thlarau bawmhnak kan hau. Zumhnak in kan cohlan i a a si bak vulei ser hlan ah khan bia a um tiah zumhnak in na comi kha Thiang Thlarau hung ka fianter tiah kan ti lengmang lo ahcun na fiang hlei lai lo, kan fiang hlei lai lo. Cucaah cun kha bantuk nunnak te kha practice kan tuah peng hau. Ka chim ve hra ka nolh ṭhan duhmi cu hrin ṭhannak paohpaoh, nun tharnak paohpaoh, Pathian sin a rami nun tharnak paohpaoh cu vailamtah in ai thokmi si. Cucaah cun ai dannak kha kan chim lengmang kha nolh ṭhan hmanh si. Lila hrokhrawl kong training zeitik hmanh ah na kai bal lo nan thiam dih. Hrokhrawl kong kha training na kai lo nan na thiam dih. Kan Khrihfabu kan tuan bia kum 20 le kum nga chungah hin kha li le hrokhrawl training kan kai lai tiah zeitik hmanh ah kan tuah bal lo. Nain kan thiam dih. Zeidah kan thiam lomi ti ahcun thlarau thil kha vailamtah i ai thokmi thil nun tharnak na ngeih hnu lawngah Jesuh Khrih khamtu le Bawipa i kan co hnu lawngah kan zumh hnu lawngah khan ai thokmi nunzia ah si ca kha nunzia kha kan cawn peng a hau. Training zong kan kai peng a hau, crusade zong kan tuah peng a hau. Atu zong crusade ra lai i camp tete zong khi mino in siseh, middle school in siseh, elementary in siseh, high school in siseh kan tuah lengmang mi a sullam cu Pathian sin a rami nun tharnak hi cu cawn peng a hau timi kha si. Cu cawnnak zongah cun nangmah le keimah i cawn khi si loin Thiang Thlarau bawmtu sawm kha a rak si. Hallelujah. Thiang Thlarau bawmtu kan sawm peng kha a rak biapi tuk. Cucaah cun tuzarh hi zeidah si tiah cun Bawi Jesuh Khrih Jerusalem i a hung luh i nangmah le keimah ca vulei pumpi caah a thih zarh kha a si. Cucaah cun kan pastor nih a chim bantukin ningani zongah kan i pum lai. Voidang ah ningani ah kan i pum bal lo sihmanhsehlaw tu zarh cu kan i pum lai. Kum khat ah vei khat te kan i pum lai i ningani zanlei pakhat ah Rianṭuanmi kan um lai nain rian off phu a si. Zeicahtiah cun van le vawlei a sertu Pathian nih khan nangmah le keimah zawn ruah tuk ah khan a rat caan a si. A rat sawhsawh hmanh si loin a thih caan a si. A fak bikmi thihnak, vailamtahnak a tuar ni, tuar caan a si. Khrihfabu hruaitu hmasa hna nih khakha an ruah lengmang tikah khan dakaw hihi cu kan philh awk a ṭha lo. Hihi cu philh awk a ṭha lomi ni a si. Cucaah cun a zei si zongah zeidang vialte cu kan chiah dih lai i hi ni hi cu amah thangṭhatnak kan hmang lai tiah an rak timi si cu. Good Friday timi cu kha ruang ah dawh a chuahmi si cu. Hlanlio Khrihfami hna nih Pathian a zumtu hna nih cucaah cun a zumtu paohpaoh nih cun khakha thih lo nung lo a biapi cem thil ah nan chiah ve lai kan chiah ve lai ti a langhnak si cu. Cucaah cun khi ni ah khin atu zat tal hi cu a pum sila a ṭha. Tuzan i a chuakmi a thei cangmi hi cu nan rian zong off bak ulaw ra u. Bawipa nih khuaruahhar rian ṭuan lai. Hallelujah. Thiang Thlarau nih kan fianter seh. Zeicah? A biapi tukmi kha a biapi na chiah ve caah a si. Pathian nih a biapi a chiahmi paoh kha a biapi na chiah chung paoh cu Bawipa ai lawm. Nangmah cungah Bawipa ai lawmh ahcun na nun sining na zumhnak ah Bawipa ai lawmh ahcun a tangmi kha Bawipa he Bawipa nih an tuanpi lai. Cu nunnak te cu dakaw tu zarh ah hin kan ruah hrimhrim a hau cu. Tuzarh ah hin kan ruah hrimhrim hau cu. Pathian nih zeitluk in dah minung a sinak in tuzarh hi a lungre hei theih lai ning hi mu. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha tuzarh hi a lungre hei theih lai ning. Gethsemane dum te hna thla a cam tikah zeitluk in dah fahnak a tuar. Zeitluk in dah fak in a rak tuarmi te hna kha hei tuak hmanh. Nangmah le keimah Nangmah le keimah luatnak kan hmuhnak ding, thlarau nun kan hmuhnak ding, khamhnak kan hmuhnak ding ah dawh a tuahmi si cu. Amah hlawknak pakhat hmanh um lo. Fanghra zong a ngahnak ding si lo, zakhat zong a ngahnak ding si lo, sui le ngun a ngahnak ding zong si lo, diamond a ngahnak ding zong si lo, zei thil zei thil hlawknak vulei mitin hlawknak a hmuhnak ding pakhat hmanh um lo. Sihmanhsehlaw nangmah le keimah thlarau nunnak nun khawhnak ding caah a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cacun kan kut beng to si lunglawmhnak ah. Amen. Cacun tu zarh hi Bawipa kha hleice in ruat to. Jesuh Khrih i an tuar piakmi kha hleice in ruat to. Tuzarh hi na mitthli tla tuah. Tuzarh hi ṭap tuah. Na thlarau nunnak na ruah tikah khan ṭap ve tuah. Na thlarau nunnak na ruah tikah khan ṭap hnik. Zan khuadei hna thlacam tuah. Rawl ul hna thlacam tuah o tu tu zarh hi. Zeitik zeitik ah khin si lo nang Pathian Fapa Jesuh nih a kan tuahpiakmi ruah tikah zeitluk in dah a sunlawi timi khi tuzarh ah hin tuzarh hmanh i na ruah lo ahcun zeitik hmanh ah na ruat lai lo fiang. Tuzarh i na ruah lo ahcun zeitik hmanh ah na ruat lai lo. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cucan tuzarh hi na mitthli tla tuah. Zei ruangah dah mitthli tlak kan fial hna ti ahcun mitthli cu vaiskupi an i tlaktermi dah ti lo cu i titer khawh a si lo mitthli. Thinlung in a rami mitthli si. Thinlung a tongh ca khan si. Tahchunhnak kan chim tawnmi kan nu le kan pa an thih tikah ṭap cang hme ti hau lo. Kan theih le cangka in kan ṭap, kan mitthli tla. Kan u kan nau kan dawt tukmi hna kan thih tikah kan ṭap. Na unau a thi kha ṭap cang ti ahohmanh nih kan i fial lo sihmanhsehlaw kan ṭap. Kha bantuk dirhmun tiang kha phan kho ding kha tuzarh hi kan caan ṭha si. Tuzarh i na nunmi ka nunmi hi a sunglawi tuk. Bawipa nih kan ca a tuar zarh tiang kan nunmi hi a sunglawi tuk. Nihin ah hin aw vulei cung kan zoh tikah minung tuzarh liam hlan ah nihin bak ah a liammi dakaw ting hnih dengmang si cu. Thong za hnih dengmang dakaw an liam cu. Jesuh Khrih i a tuarpiaknak hna le Jesuh Khrih i fahnak a tuarpiakmi hna vialte thei ta loin tep ta loin dakaw a liammi thong za hnih an um cu. Cu lakah dakaw nang le kei cu kan nun cu hi. Nang le kei cu tuzan ah hin pumnak hna kan ra kho cu, tuzan ah hin kan nung kho cu, tuzan ah hin khua phunphun kan ruat kho le zeidah kan tuah lai, zeitindah kan nun lai, zei bantuk dirhmun dah kan dir lai timi a dir kho ding le a chim kho ding le a cawl kho ding ah hin Bawipa nih a kan chiah rih cu. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat siseh. Kan kut beng tu si ai. Cu tluk in an dawtmi na si. Cu tluk i a kan dawtmi na si. Cucaah cun Pathian nih na ca ka ca a tuahmi hi a sawhsawh in ruat hlah usih. Tuzarh hrimhrim cu ka nolh ṭhan lai. Nan mitthli mitthli tla bak in thla cam tuah u. Mitthli tla bak in thla cam tuah u. Nangmah zong nih Bawipa kai lawm tuk tiah mitthli tla in thla cam law kha bantuk a thei rih lomi hna kha pakhat hnu pakhat in campiak hna law an hei tam ve lai ning khi hei tuak hmanh. Nangmah le keimah kan hei theihmi hmanh ah khin rial cawk lo an si lai. Kha hna vialte ca ṭha kan cam i kha bantuk tein Bawipa i a kan dawtnak kha khuaruahhar a si zia kha nangmah te nih na teh caan ka teh caan a si. Tuzan ban tuzarh bantuk i na mitthli a tlak ve lo ahhin cun na zumhnak hi ruat ṭhan a hau. Zoh ṭhan a hau. Video bantukin van zoh ṭhan a hau. A leng hawng sawhsawh pei kan si ko hi, hngawng cung sawhsawh pei kan si ko hi, e a phung men sawhsawh pei ka si ko hi ti a si lonak cu tuzarh ah na khuk nai bil i Bawipa kai lawm tuk ee. Na fapa Jesuh na ka pek i ka ca hrimhrim ah ko a thih cu timi hrimhrim hi biatak tein kan chimnak nih hin kan langhter lai. A thawng cu na theih peng ko. Tuzan zong ah praise team pawl nih hla in kan sak piak le kha hla kha veizat dah na sak cang. Kha hla kha veizat dah kan sak cang. Hi hnu cu sa ṭhi he kan i ceih le kan sak tu zarh kan sakmi hmai zarh ah kan nolh lai kan ti. Le hmai zarh cu kap ti lo in kan tuah lai kan ti. Hmur, hmur, hmur cipmi kan tam tuk si le a zarh hnihnak zong kan kah lai i a zarh thumnak tu khi kap lo in kan tuah cang lai ti si. Zeidah si? By heart i vailamtah kong na sak tikah na thinlung ah zeitluk in dah Thiang Thlarau ai lawmh ti kha na theih lai. Zoh pa an daw kan ngakchiat lio deng kan i zoh le atu zan tiang kan i zoh cu aw. Na baihat ma ti ahcun kan baihat nai sai lai lo tu ah khin. Thong thong nu dah ti lo cu a baihat ding he kan um tuk lai ka zum lo tu hi. A sullam cu zeidah si ti ahcun kan i kan i biatak lo cu. Kan ngakchiat lio te i kan sakmi hla zong kha pakhat hmanh zong kan baihat lo. Kan ngakchiat lio te kan relmi Pathian bia zong kha tlang hnih khat te Johan ngan pathum he hlei ruk ti hrawng hrang dah Salm 23 hei ti hrawng hrang dah ti lo cun a dang kha kan bai lo. Kha bantuk kha kan serious lai i thlarau lei i nai biatak poh ahcun Thiang Thlarau ai lawm lai. Thlarau lei kan i biatak lo han cu no zeitluk i kan hei cawlcangh hmanh ah khin zei pipa si lo cu kanmah cawl lawng khi si. Thiang Thlarau cawlcanghnak um lo. Na thlarau lam thluan na zoh i na mitthli tlak bal lo ahcun na rocar rih tinak bak khi si. Cu ruangah cun an mitthli tla peng lai tinak khi si lo. Thiang Thlarau nih an zoh an zoh i an dawt tuk caah khan amah na kawl lengmang na kawl lengmang na kawl lengmang kan kawl lengmang kan kawl lengmang le a kan dawt tuk ve caah aw hi nu hi cu leng cang ning tawng cang ning hi nu hi pa hi cu tiah a kan timi tete khi voi tampi cu mitthli tlak si. Nan lamthluan cio kho zoh hmanh u, Bawipa nih zeitluk in dah an komh hna timi kha. Bawipa he zeitindah nan i komh? Cucu tu zarh bantuk ah hleice in biatak tein kan ruat lai. PowerPoint tampi ka tuah nain ka thinlung ah atu hi ka chimmi pawl hi chim ding ah ka thinlung ah a chuak tuk. Zeicah tuzarh a sunlawi ning le tuzarh kan nih caah cun a sinung a sunglawi tuk i a hlan ah cun Black Friday an ti cu. Ngaihchiatnak cawn ning ani ti dawh a rak si cu. Sihmanhsehlaw zumtu ṭha hna nih an van zoh ṭhan lengmang tikah Pathian nih a fapa kan caah a thihternak ni hi ziah Black Friday ti cu a si ṭung lo Good Friday cawn ning ani a ṭhami cawn ning ani tiah kan thlen herh ko tiah an ti an thlenmi si. Biaknak lei i Pathian he ai pehtlaihnak i a serious ai biatakmi paoh nih kha bantuk tete kha an zoh an thlen. Cuti cu kannih zong hi kan tuah chin lengmang a hau u le nau hna. Kan tuah chin lengmang hau. Kan hnu zarh tani le zarhte zan le zarhpani kha Chin Bethel Chat DC area caan ka hmang i ka thinlung a ka tawng ngaimi pakhat cu thla a cammi an ṭah ning le hla a sami an ṭah ning ka zoh tikah khin thinlung a ka tawng tuk. Mitthli he thla a cammi an um chung paoh cu Bawipa ai lawm ti hi kan philh lo ding si. Amen. Nihin ah hin hika i a rami u le nau zong hi mitthli he thla kan cam i mitthli he hla kan sak kan i biatak deuhdeuh nak kha a langh deuhdeuh ahcun Bawipa he ai lawm chin lengmang. Bawipa ai lawm chin lengmang. Kum thong hnih le kum 19 mino camp ka rak tuahpi hna le Nizan nai ka va kal ahcun an hruaitu tampi kha kha camp i ai ṭhangmi pawl kha an si. Pathian min in lawmhnak an chim. Ah, Pathian na ṭhat ning hi ti kha kei zong ka chim ve. A sullam cu zeidah a si ti ahcun Pathian nih khuaruahhar in rian a ṭuannak ah a lang ngaimi cu nangmah le keimah mitthli he Bawipa hmai kan kun kha a rak si. Tu zarh bantuk kha ka nolh ṭhan lai. Tu zarh bantuk hi caan ṭha tuk a si ulana hna. Tu zarh ah hin Pathian he ai pehtlai deuhdeuhmi paohpaoh cu zei bantuk bu a si zongah Pathian Jesuh Khrih dawtnak taktak a theimi paohpaoh cu mitthli he an kun caan a si. Calvary tlang ah a fak bikmi na tuar, a fak bikmi na tuar, kai lawm tuk. Keimah ca theng tiah na rak tuar. Gethsemane dum chungah mitthli he thla na cammi vialte kha keimah caah a si. Na thihnak a fak bikmi thihnak na tuarmi hi Vailamtah an rak ṭum sehlaw kan zumh lai te an timi na ṭum lomi kha kai lawm tuk ti kha kan cam ding a si. Rak ṭum sehlaw nang le kei ca kan sung cu. A ṭum lomi kha dakaw nang le kei kan hlawknak si cu. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Mifir pa vailam an tahmi kong ka chim pah lengmang. Nihin ah keimah sinah paradis ah na um lai tiah Bawipa nih a ti le van van ah kai diam ko. Vailam tah i a kai lio cun misual erlet bak a si. Sihmanhsehlaw ṭum ti loin a kai diam. Cunglei kan phanh tikah khan biahal awk tampi nan nei cio lai tiah ka ruah kha pa kha. Pastor Alistair Beck timi pa nih a chimmi cu a va kai ah khan ti vancungmi nih an rak don ti an rak don le bia an hal ti cu aw zei crusade thla na kai zei zei theology thla na cawn zeitin thla zumhnak kong hna na fian ning si ti pawl kha an hal le pakhat hmanh thei lo ti ah ka thei ṭung lo ti bak si ko zeitin thla hi kai na hong kai khawh nen ti le aw aw ah aw ah ti le a zei ti hmanh in khin a chim kho lo le vancungmi zong kha supervisor pawl le vei pawl kha an van i au le hi pa hi zeitin thla hi vancung khu an kai khawh hnga an ti le an an khuaruahar tuk le an van hal lengmang an hal deuh deuh pawl le a vai vuan lengmang le a zei ruang te thla na kai ne an ti le a donghnak ah a lai i a ummi pa nih na kai kho a ti le ka hung kai ko ti hi ti hallelujah kan kut beng to si law thluachuah caah zumhnak a kan pek nan mu khi zumhnak hi a cawlcanghtertu hi Bawipa ṭhiamṭhiam a si. Paradis ah na um ko tiah a titu kha kanmah kan si lo amah kha rak si. Nangmah le keimah zong hi na zumhnak thawng ruangah si loin kan zumhnak hi thluachuah a petu, a cawlcanghpitu Jesuh Khrih ruangah hin a rak si. Nihin i na nunnak ka nunnak si a sullam cu Jesuh nih a kan dawt tuk caah a si. Thuk deuh in thei hna seh. A thlarau kong ah hin ṭap ve seh, a mitthli tla ve seh, i biatak ve seh, a khuk fak ve seh, a ngal fak ve seh, a caan nih fak ve seh, a sining nih fak ve seh, a chawva nih thei ve seh, a nunnak hrimhrim nih thei ve seh ti kha caan ṭha a kan pek caah a si u le nau hna. Cu lo ah cun nang le kei hi a thi ding sawhsawh dawh kan si cu hlonhmi ding hlonh ding sawhsawh khi kan si u le nau. Hlonh ding hlonh ding sawhsawh kan sinah hnawm bantuk i phiah sawhsawh ding kan sinain nihin tiang kan mitthli kan mit kan au i kan hnawh kan thawte kan dawp i hi biakinn hna kan rat khawhmi hi a laipa ruang ah khan a si. Hallelujah. A laipa Jesuh Khrih ruang han a si. Cacun u le nau hna khuaruahhar lungrethei in na um maw? Vailamtah khi zoh tuah usih. Awlokchong vansang na um maw tu ah hin vailamtah khi zoh tuah usih. Teinak tampi na nei maw tu ah hin tlamtlinnak na nei maw vailamtah khi zoh tuah usih. Ah kei te hna cu a ka santlai lo tuk ah kan ni chung cu cutin khatin kan um tian nan ti maw vailamtah hi zoh tuah usih. Vailamtah tangah hin vulei ai ruang dih. A niam hlei zong um lo vailamtah lam vailamtah vulei cu vailamtah umnak vulei cu a niam hlei zong um lo a sang hlei zong a um lo hallelujah. A nak ca zong ah a dang tein um lo, a sen ca zong a dang tein um lo, a rang ca zong a dang tein um lo. Nang cu na sang tuk le khili a ṭhu timi zong um lo. Nang cu na niam tuk le khika vei ah khin i bual ti zong a um lo. Vailamtah tang lam cu hmun khat te ah kan dir ṭi kho. A nak a rang a sen misual lawngte kan dir kho. Cu dirnak cucaah cun zoh peng a si. A hleicen tu zarh hi zoh tuah usih. Khrihfabu pakhat hna ahcun zarhkhat chung bak Monday in Sunday tiang rawl ulh thlacamnak an nei. A thli te na neimi zong nan um men lai kan Khrihfabu zong. Nan neih lo zong ah atu hi cawn ni thum zan si. Zarhpini tiang ah nikhat tal maw chun hlan tal maw zan khat tal maw rawl ulnak nei tuah usih u le nau hna. Cucu zumhnak in kar hlan kan timi cu si. Jesuh Khrih kan in zumh ve hi aw. Jesuh Khrih kan in zum. Pathian Fapa kan in zum. Van le vawlei sertu na si nain kan ca tu ko na thih hi kan zumh bak hi kan ti ko ahcun tuzarh hi thil dang ruah awk a um lo lana. Tuzarh hi thil dang ruah awk um lo. Tuzarh hi thil dang ruah caan a si lo. Jesuh Khrih i an dawtnak kong, Jesuh Khrih i na ca i a thihnak kong, Jesuh Khrih a sunparnak kong, a thihnak kong vialte khi tu zarh ah va rel dih. Isaiah 53 zong khi va rel dih. Bible cathar i Matthai, Mark, Luke, Johan a thihnak kong an tlaihnak kong in kan nu Zarasa Dimdim pa nih a kan chimhmi Jerusalem i a luhnak in khan va rel dih a thihnak tiang tu zarh hi homework kan pek hna u le nau hna Bawipa min in va tuah hrimhrim va tuah hrimhrim a thihnak kong ai telmi Bible caang kha va rel dih. Zei ruang ah dah a thih? Paul nih a ṭialmi a thihnak kong, a thih channak hi Matthai, Mark, Luke, Johan hmanh nak hmanh in Paul nih a fianter deuh chinchin. Paul cakuat vialte ah khin a thihnak kong khi Bible caang ka lakmi an um. Kan kuat te hna lai. A thli ten ni thum zan ah pummi cu kan kuat hna lai mu. Dang cu kuat hna lo te. Capo bia. Nan dihlak in kan kuat hna lai. Zeicahtiah cun Matthai, Mark, Luke, Johan nih a timi Bible hlun nih a chimmi kha zei ruangah dah a si timi fiang deuh in a kan chim khotu cu Paul cakuat hna hi si. Paul nih hin Thiang Thlarau nih a van fianter tikah Paul nih cu a fianmi cu amah ca lawngah i chiah loin a kan cheuh dih. Cucaah cun dakaw kan nang le kei zong nih kan fian deuhnak si cu. Watchman nih nih cun Paul hi um hlah sehlaw Jesuh lawng Jesuh kong lawng hin cun phundang te si hnga ti. Asinain a pehmi cu hi si. Paul um lo zongah hin Bawipa nih cun lamdang a kan onhpiak ko hnga ti. Hallelujah. Sinain Paul a rak hman cang let awk ṭha ti loin. Peter a rak hman cang let awk ṭha ti loin. Hebrew catialtu te hna, Johan te hna rak hman hna. Biathlam te hna kan hei zoh tikah zeitluk in dah sunparnak a len ngan ding hmailei kan hei ton lai ding mi te thil vialte khi khuaruahhar in a rak um. Cahcun tuzarh hi a thihnak kong ah zei ruangah dah a thih? Khika kan hnulei kum thong hnih lio i Calvary tlang i a thihmi kha zei ruangah dah nangmah le keimah ca a si theng? Ṭha tein thlacam bu te he Thiang Thlarau bawmh bu in a bia zong kha rel tuah usih. U le nau hna, a sawhsawh in kan um lo ding kha a biapi tuk. A sawhsawh nan um kan ti tikah hin a ra lomi khi dawh kan ti deuh mi hna si cu. Asinain a rami tu hi sik nan tong peng. A rami tu hi mawhchiat nan tong peng. Sinain kan duh taktakmi cu khi ka pin lei deuh khi an si. Asinain kan hlawknak cu tuzarh bantuk hi Bawipa hmaiah kan kun caan si lai. Amen. Bawipa hmai kan kun caan si lai. Kei zong ka kun ve, ka kun lengmang rih lai. Kun veu, kun veu. A chim lawng kan chim lo. Pastor vialte kan kun. Director vialte kan kun. Kan kun. Bawipa zeidah na duh timi kan kun. Nang le kei zong kan kun ve hau. Amen. Cucu pe sunglawi tukmi si cu tu zarh timi cu kha pe si cu. Tu zarh i message cu kha kha si. Jerusalem ah sunglawi ngai in an lut i sihmanhsehlaw kha lio ah le Thiang Thlarau i van telpi lo ahcun Peter te hna kha tuak hmanh u. Peter kha a ṭang dawh ai cum le Bawipa hi hna Paul nih hin ti le Thomas te hna kha a sawh hna lai cu ti Thomas te hna Mathai te hna khan si lai cu hi hna Paul nih hin in zam tak hmanh seh kei nih cun kan zam tak bal lai lo cu a rak ti cu. Sihmanhsehlaw a taktak a ngaingai a chuah tikah cun voi thum tiang a hlawmi pa cu amah kha si. Peter hi a poi ve aw kan ti men hnga nain Peter nak i a zual deuhmi cu nangmah le keimah hi kan si. Voi tampi cu Bawipa hi kan hlawt. Bawipa hnulei ah kan chiah. Bawipa hi hmai ah kan chia lo. Bawipa hi pakhatnak kan chia lo. Pahnihnak, pathumnak, palinak hna kan chiah. Van i ruat hmanh cucu tuzan, tuzarh kan ruah caan a si. Na nunnak vialte kha na ruah lai i vailamtah kha na hnulei am na chiah. Bawi Jesuh Khrih kha na hnulei am na chiah. Asilo amah kha dah pakhatnak na chiah ti kha cuai kan i thlai caan a si. Tu zarh bantuk i cuai na thlai lo ahcun ka lung nan hring voi dang ahcun kan thlai hlei lai lo. Tu zarh bantuk i cuai kan thlai lawng ah hin Bawipa nih ṭhawng ngai in a kan umpi lai. Pathian he ai pehtlaimi paoh cu donghnak ah zumhnak a si. Zumhnak i kha vialte na theihmi Jesuh Khrih a thihnak kong na theihmi vialte zumhnak i na cohlanmi kha Thiang Thlarau bawmhnak na sawm lai i kan sawm lai i kan nunnak ah ai tlak ning cio in a kan chimh lai. Kha bantuk fianternak Thiang Thlarau nih a duh ahcun nai manh ve a hau. Caan na pek ve a hau. Tlik pah, lek pah, motor mongh pah hrawnghrang, ka busy tuk ti hrawnghrang cun Thiang Thlarau a cawl hrimhrim lai lo. A cawl rua na ti lai i na, nang, a cawlmi kha nangmah ṭheuṭheu keimah ṭheuṭheu kan si lai. Cah cun tu zarh cu Thiang Thlarau cawlter tuah usih. A hmai ah kun tuah usih. I biatak tuah usih. Ningani zong khi rian off khomi cu off la dih u. Bawipa hmai ah ra tuah usih. Cucu tuzaan kan thawngṭha a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan zapi kan dir lai. Thangṭhat thlahnak hla kan sa lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu Lai a kan hrawmtu u le nau nan cungah siseh, a tlang thiang a rai thawngṭha i hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. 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 Bawipa nih thluachuah in pe hna seh.